Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws, txawm tias peb ua qhov twg tsis raug ntsej raug muag los thov zam lub txim pub thiab nawb. Twb tsis hnov li. Xam mus nyaj tab sis tsis tau kuv. Tuaj los Huab, ntaus ntawm no. Huab, koj tuaj mus dab tsi? Kuv yeej xav tuaj nrhiav koj nyaj tab sis mas peb ua teb ntau tsis khoom tuaj nrhiav koj xwb. Mus rov qab tuaj. Kuv mus nrhiav kuv phooj ywg rau kuv tham hluas nkauj los ho. Npawg koj nyob no, nyob no ha. Ua kuv pais tham hluas nkauj, cia mus tiag. Koj tus hluas nkauj yog tus no, peb tus muam ha. Ua xav txog nej tus muam yog koj tuaj no. Tus hluas nkauj peb tus muam ces mus tsev os, koj tham. Ua ntej mas los. Koj coj peb mus tuaj, koj tsis mus tsev, koj tsis tau mus lawm. Xav txog tias ua cas koj xav mus, xav xav no koj hais lus. Koj hais dab tsi ces hais mas. Tau peb hnub no kuv tsis tuaj nej ua tsi na? Ua peb hnub no peb nyob xwb. Tus muam koj tau muaj hluas nraug? Kuv es tsis tau. Tsis tau, kawm nej tus hluas nraug. Kuv laib mas lus nraug xwb. Kuv es phem phem nkauj xwb, xyov koj puas nyiam os. Nyiam mas yeej tsis dag koj li os. Koj twb tuaj ntev ces koj rov qab pais tsev os, lwm zaus kuv mam tuaj nrog nyob dua.